Гьуьрметлу тамашачияр, къе Агъа СтӀал Къазмайрал чӀехи мярекат кьиле физва. Исятда чун авазва хуьруьн культурно-досуговый центрдин гьаятда. Ина, малум тирвал, КДЦ-дин дараматдик акатзава библиотека ва хуьруьн жегьилар машгъул жедай спортивный зал. Ина хуьруьн жемятдин, хуьруьн администрациядин кьиле авайбур экечӀна, спортзал туькӀуьр хъувуниз, жегьилар патал ихьтин махсус ял ядай, сагъламвал артухардай пӀипӀ арадал хкунив эгечӀна. Физвай гьерекатрикай чна хабар кьазва Ашагастальский хуьруьн администрациядин кьил Абдурахманов Низами Абдурахмановичавай. Чухсагъул. Салам алейкум, гьуьрметлу тир тамашачияр. Квезни аквазвайвал, чна къенин йикъалай башламиш хъувуна чи хуьруьн къене авай са гъвечӀи спортзал ремонт хъийиз башламишна. Амма са 10 вацран вилик гадарнавай чка яз чи спорт комитетдин директор Надир Низамиевича гъиле кьуна, чунни галаз чна гьам восстановить хъувуна, уже аялар заниматься спортивный зал тир. Ну, къвердавай, къвердавай аялар артух хьуниз килигна, са кӀус мекьивални авай, куьгьне, вот, 45 лагьай йисара эцигнавай клубдин здание ятӀани чна чка сохранитьна, къенин юкъуз ина квез аквазвайвал ремонтариз башламишна. Ну, и ремонтар гьикӀ жезва лагьайтӀа, има чаз хуьруьн жемятди, чи хуьруьн агьалийри чпивай жедай гьарда чӀехи суммаяр туштӀани, чпи жедай са тӀимил куьмекар гуз, гуни хъийиз умуд кутазва, гьакӀа чна восстановить хъийизвайди я. И Вагиф Низамиевича вичин патай дакӀарар кутуз хъувуна, евро дакӀарар кутазва клубдик, спортивный залдик, цӀийи ковёр къачуз чна гьаниз. Ахпа амай ихьтин куьлуь-шуьлуь ремонтар хъувуна, Аллагьди гана хьуй, чна абур сентябрдин вацра аялар гьа иниз вичин заниматься жедайвал хъийида. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва райондин администрациядин жегьилрин ва спортдин крар идара ийизвай отделдин начальник Эфендиев Надир Низамиевичаз. Надир стха, и кӀвалах куь къаюмвилик кваз кьиле физвайди чи кавхади лагьанва, куь и хуьруьн агьали яз, за чиз, куь рикӀ кузва. Неинки са и куь хуьруьк, гьакӀ маса хуьрерани спортзалар жезва, и кӀвалахар маса сефер чаз хьайи цӀийи чемпионрини тестикьарзава. Сагърай, чухсагъул, салам алейкум жуван хуьруьнвийриз, салам алейкум жуван райондин жемятдиз. Заз къенин юкъуз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи хуьруьн чӀехидаз, Низами стхадиз, Вячеслав хьида, гьадаз за ихьтин предложение гана хьизди, гьадаз заз къвен кутуна хьизди, чна гьа кӀвалах кьилиз акъудайди я. Къенин юкъуз чна спортзал исятда цӀийиз гъиле кьун хъувунва ремонтрай. Ва чухсагъул лугьуз кӀанзава чи хуьруьнвийриз, атана хьизди, сад-садаз гъил кьуна, къуьн-къуьне туна хьизди, сад-садаз куьмек гана, инал атана хьизди чаз гьарда са гъил кутуна хьизди чна арадал хкизва. Вучиз лагьайтӀа гьар са хуьре чаз ихьтин чи халкьди вичин куьмек ийиз, вичин хуьруьнвийриз, вичин гъизвай ихьтин са куьмекдалди арадал ихьтин кӀвалахар ийиз хьана хьайитӀа генани хъсан я. Къвалав патаз килигна хьизди, ана са вуч ятӀани гуда лагьаналди республика кьазвайди ман чна, райондиз гила ихьтин, ам ийизвай туш, районди чаз кӀандайвал, ийидайвал, жедайвал вири куьмекар ийизвайди чи чӀехибуру. ГьакӀ хьайила заз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чна и спортзал гъиле кьуна хьизди, Аллагьди гана хьайитӀа, сентябрдин кьвед-пуд лагьай числайралди гьам чна куьтягьда, гьам чна кьиле акъудна хьизди, чаз Аллагьди дальнейшем гана хьайитӀа, инал гьа и клубдин, Дом культурыдин гьаятда къелем хцана, дуьзар хъувуна, михьивилелди ихьтин аялриз, чи хуьруьнвийриз, чи виридаз ихьтин са ял ядай, са жегьилдиз атана заниматься жедай гьахьтин са чка арадиз хкин хъийида. Ва заз чи хуьруьн администрациядизни чухсагъул лугьуз кӀанзава, чи райондин администрациядиз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Еке ихьтин куьмекар, еке ихьтин внимание гузвайди я, ва гьабуру вниманиеда гуз, ам тийиз хьанатӀа хьиз чаган гьахьтин кӀвалахар жедачир. Ахпа генани чаз лугьуз кӀанзава, инал атанвай чи жегьилар гьарма сад са кӀваляй я, гьам лагьай гаф я, им чи вирин хуьруьн кӀвалах я. Кьиле чи Низами стхани аваз, вири чи хуьруьн кӀвалах я, гьакӀ хьайила чна кьилиз акъудда гьабурун куьмекдалди, чи виридан куьмекдалди. Зун гъавурда акьурвал, и жегьилри мелялди чпи куьмек кутазва, хуьруьн ихьтин общественный, жемят патал ийизвай кӀвалах я, пулсуз, гьакӀ тушни? Пулсуз атана хьизди чна вирида кӀватӀ хьана куьмекдалди, ва за чухсагъул лугьуз кӀанзава чи и хуьруьн ихьтин кьилик-вилик галай ихьтин гила тӀварар виридан кьуна хьайитӀа ацӀанва, гьабуру вирида чаз куьмекни гана хьизди, чи куьмекралди вири санал кӀватӀ хьана, чна са къуватдал, са гъилелди и кӀвалах чна кьилиз акъудзава. Надир стха, за чиз гьабурун тӀварар чна и спортзал куьтягьна ачухдай юкъуз, за чиз, кьуртӀа кутугнавайди еке мярекатни хьун мумкин я. Обязательно, гьабур чна и спортзал амурла хьизди, тӀварар гьабур чна инал чпиз эверна хьиз виридаз, гьа инал кьада чна абурун тӀварар. Гьуьрметлу тамашачияр, гила за гаф гузва и спортзалда гзаф йисара бегьерлувилелди кӀвалахзавай чи тежрибалу тренер Спартак Мегьамедоваз. Спартак стха, гьикьван аялар ина машгъул жезва спортдал ва гьабурун кьадар артух жедайвал яни, гила ремонтарнавал, за чиз, мумкинвилер генани артух жеда квез? Аллагь рази хьуй гаф гайида. Чаз ина кьве группа авазва, 12-12 аял аваз, адалай гзаф авайди, иншаллагь, ахпа хьизди. Результатарни авай чаз, мелочно Казахстанриз фена хтана, иншаллагь. Гьанрани чаз результатар гана. Аллагь рази хьуй чи Надир стхадин, еке кӀвалах ийизва чаз, ина куьмек гузвайди я, гьамиша куьн патахъай хьайитӀани. Чухсагъул. Гадайри гьикӀ куьмекар гуз? Куьмекар авайди, инал жегьилар кӀватӀ хьана, иншаллагь, хуьруьн. Атана хьиз ина гьарда вичивай жедай куьмек ийизвайди ман. Спартакан ученик, адан гъиликай чӀехи хьанвай, исятда Орёлда связьдин институтда кьуд лагьай курсуна кӀелзавай спортсмен, чӀехи чи кьегьал хва Низамудинов Мансураз гаф гузва. Ваз гьикӀ аквазва и хуьре физвай гьерекатар ва кьилди къачур къе физвай кӀвалах? Заз гзаф хъсан аквазва, вучиз лагьайтӀа чи лезгийриз спорт патахъай чна хкажна кӀанда и направление, спорт направление. Герек са кӀвалах я гзаф. ГьакӀ условияр авачирла, са тӀимил четин я вопросар хкажна. ГьакӀ хьайила Надир халудиз сагърай, ихьтин кӀвалах организоватьнава. Хъсан жедайди вири. Ви тарсар, ви спортдин кӀвалахар Орёлда чи гадайри чеб гьикӀ тухуз, лекьери хьиз тухузвани? Конечно, чи лезги гадайри гзаф хъсан тухузва чеб. Гьана спортдани заз гьабур гьамиша гьалтзавайди я. Квез чидатӀа Асланов Аслан, гьамни гьалтзавайди зал. Гьамни чемпион России хьанвайди, чемпион Европы, мира. Хъсан тухузвайди лезги гадаяр, хъсан къалгъулур чеб. Гьа вучни спортсмен я, гьада гьана выступатьни ийизвайди я, первый чкаярни кьунвайди я. Гьам гьа и спортзалдин Спартакан гъилик вичи ихьтин акьул къачуна, вичин спортивный рекьяй вуч дуьз тухузвайди я. Гьакимар, квез чухсагъул, къенин юкъуз атана, чи мярекат икӀ цавалди акъудна хьизди, чна ийизвай хъсан кӀвалахар, абур Аллагьди вилик кутурай, вирида кӀвалер шадвал хьуй, чан сагъвал хьуй. Чухсагъул, чухсагъул, Надир стха, чухсагъул, Низами стха, Мансур стха, чна умуд ийизва къе башламишай хъсан жемятдин, чи бубайрилай атанвай мелелди ийизвай кӀвалахри вичи кӀватӀ хъийида ва идан эхир юкъуз еке ачухунин мярекатда чна иштиракда. Сагъвал гуй вири стхайриз. Чан сагърай куь виридан.